Waaw, waaw. Cey. Lu bees la. Mbaye Dieye, dellu fa yow. Ay, bay. Leer na, aywa. Xool leen ko, jël leen ko, jël leen ko yéen ñëpp, mu ngi noonu, jafe yàlla moo tax muy. Fu ma jëm ak yéen ndax amu fa. Man yow kese laa woo. Fatima, Fatima, xoolal fii, xoolal bu baax bi. Mais Fatima, dëkk bi, est-ce que xam nga yaa ko téye? Mais série bi li ci def dafa am solo. Li ngay def ci série bi dafa am solo. Yaa dóor maam bu yàgg. Maam yaa ko, maam yaa ko, maam yaa ko napp. Maam yaa ko napp. Maam yaa ko, yaa ko. Fatima la. Fatima. Ah, du Dieynaba Tall. Ah. Mu neerul, mu neerul. Kii sama doomu ndey la. Fatima, mais ñu mais ñu dellu personne. Non, bii sama doomu ndey la. Yow moom naa la may interview. Maa moom ñoo bokk ASC. Xarit la. Kii mooy sama xarit. Waaw, moom ñu ñaari doom moo nekk ci Mprod. Li def xaw ma leen. Ah, xam nga ñëpp. Xaw ma leen. Waaye ñoo far, yow suñu sœur yow, yow amal jàmm rek. Mais tey da nga ñëw seet si Aïda. Waay, waay. Merci. Waay, waay. C'est la première fois nga génn. Mais Aïda rek ngay gis, moo lay génne. Macha Allah. Relation bi ngeen am la quoi. Vous connaissez depuis longtemps ou c'est pas? Léegi nag, après là, ñu commencé état de woyof. Macha Allah. Gis nga fii la nekk, yi fi nekk yëpp sa yëf la de, ah. Lépp ko neex, mais man dara laay jël. Pour Mako, ah. Mako mu ci internet bi wala Mako mu kër ci kër gi? Ouais. Tu peux dire.